Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam TS, tukang apa saja. Kita jumpa lagi untuk part yang ketiga, pemasangan AutoCAD. Jadi tuan-tuan yang belum melihat video part yang pertama dan part yang kedua, bolehlah kunjungi channel YouTube saya dan cari part pertama dan part kedua. Okey, untuk part yang ketiga ni, saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan cara kita memasang dia punya arm ni. Kemudian dia ada di sini dia punya getah dan dia punya plate nahan getah yang kita akan pasang. Kemudian di sini dia punya kaki untuk di hujung arm tu, dan kaki ini untuk di belakang arm. Okey, pastikan tuan-tuan sudah pasang, masukkan skru yang dibekalkan dengan arm ni. Okey. Kemudian dia ada bagi Allen key untuk kita buka kepala bagi arm ni. Okey. Ini kalau kita mau pasang, kita buka saja. Kita akan masukkan di sini. Okey, dan kita ketatkan saja menggunakan Allen key ni. Okey, begitu saja. Okey. Sama juga untuk di belakang sini. Dia ada skru sini. Kita masukkan arm yang kakinya ni sebelah sini. Macam tu. Okey. Dan kita skrukan dengan inilah. Kita skrukan, ya, kita guna Allen key yang dibekalkan juga di sini. Okey. Jadi tuan-tuan boleh lihat cara pemasangan bagi AutoCAD ini. Mula-mula saya akan pasang getah penahan dan plate penahan bagi AutoCAD ini. Sekarang saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan cara saya setting out arm AutoCAD ini di pagar. Okey. Sebelah sini saya sudah lukis ini tembok. Kemudian di sini ada kaki untuk pagar. Okey, tembok saya ni dia tidak tebal. Dia hanya 6 inci. Ini kaki untuk pagar dan dia ada lebihan 2 inci saja. Jadi kaki arm ni saya akan lekat di 2 inci saja ni. Okey, yang selebihnya akan terkeluarlah daripada tembok tu. Okey, kemudian sebelah sini pula ini pintu pagar. Saya lukis pintu pagar. Okey, pertama sekali pastikan tuan sudah pasang dia punya nut ni. Nut ni mesti berada di tengah-tengah. Okey, depan dan belakang ada ruang kosong supaya senang kita adjust nanti. Yang pertama. Yang kedua, pastikan ini luruslah.
lurus. Okey, kalau tuan-tuan punya lebar tuan-tuan punya pagar, tuan-tuan boleh kasih gerak lagi dia begini. Okey, boleh gerakkan lagi dia begitu. Boleh gerakkan begitu. Maksudnya kalau tuan-tuan punya pagar lebar boleh gerakkan begitu. Dan pastikan ini lurus lah. Bila digerakkan pastikan dia lurus. Ini lurus. Okey, okey. Okey. Bila sudah lurus begini, di hujung kita sudah pasang dia punya kaki dan kita boleh ukur daripada hujung kaki belakang ni ke hujung kaki depan. Okey, kalau saya ukur di sini dia dalam 34 inci. Okey, 34 inci. Okey. 34 inci daripada pagar hingga ke hujung kaki depan. Tapi bila kita mau pasang ke pintu pagar yang sebenar, kita perlu lebihkan 1 inci. 1/2 inci atau 1 inci. Jadi begitu saja. Jadi mula-mula apabila kita sudah ukur begini, kita perlu pasang kaki depan, kemudian yang kedua pasang kaki belakang dan kita pasang arm. Okey, pasang arm dulu, tidak perlu di-adjust dulu. Nanti kita sudah lengkapkan dia punya sambungan wayar, baru kita adjust. Nanti saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan macam mana kita mau adjust dengan mudah dan senang. Okey. Sekarang saya akan pasang arm bagi sebelah kanan dulu. Okey, mula-mula saya akan ukur 35 inci dan tandakan. Ya, kemudian saya akan pasang kaki untuk di pagar ni agak ke bawah sini dengan cara saya bor. Dia ada dua cara, sama ada kita mau terus bor ke sana ataupun kita guna welding lah. Tapi saya akan guna bor lah. Saya akan tembuskan ke sebelah dan saya akan pasang nut. Okey, kemudian saya akan bor dari sebelah sana pula. Kemudian saya akan pasang kaki belakang mengikut ukuran yang telah saya tanda tadi. Terusnya saya akan pasang kaki yang sebelah kiri pula. Sekarang saya akan sambung arm dengan kaki hadapan untuk kedua-dua pagar. Seterusnya saya akan membuat penyambungan untuk kabel arm bagi kedua-dua arm ke dalam control box.
Cara untuk buat penyambungan ni, tuan-tuan boleh lihat video part yang kedua. Okey, selepas kita membuat pemasangan arm auto gate, kita perlukan penyambungan untuk switch button. Okey. Di sini saya tunjukkan kepada tuan-tuan macam mana kita mau sambung switch button. Pertama sekali kita perlu sediakan wire kecil dan kita looping. Looping sini switch one side ke switch two side, buat satu looping. Kemudian sambungkan wire common dari control box common. Okey. Kemudian untuk yang one side sebelah kiri, masukkan kabel yang one side, masukkan ke sebelah kiri, dan yang sebelah kanan pula to switch two side, masukkan kabel two side. Yang terakhir, sekiranya pemasangan arm telah selesai, saya akan sambung bekalan untuk kuasa. Saya akan sambungkan wire live, neutral dan earth di soket ini. Okey, pastikan sebelum kita buat kerja-kerja ini, kita sudah matikan bekalan kuasa di DB. Okey, live dengan live. Kemudian wire bumi, earth dengan earth. Dan neutral. Live L, earth bumi, dan yang terakhir wire neutral. Bila kita sudah pasang dia punya kaki depan dan kaki belakang, ini kita tidak perlu pasang tu yang nut untuk kaki belakang ni. Okey, kita tidak perlu adjust di sebelah sini. Okey, ini kita akan kasih gerak sini pun tak ada masalah. Okey, sebab nanti bila kita tutup dia akan rapat juga ke situ. Jadi yang perlu kita adjust ni masa dia dibuka. Okay. Jadi kita buka dulu pakai remote. Buka pakai remote sampai dia buka habis. Okey, dia sudah buka habis. Jadi sekarang kita adjustnya macam mana? Okay, kalau tengok tuan-tuan tengok sini. Okey. Ini terpulang dengan tuan-tuan. Sama ada tuan-tuan mau kasih rapat kasih lurus ni, okey, ataupun tuan-tuan mau ikut dia punya kakinya ni, maksudnya kepanjangan kakinya ni supaya senang dia agak bila kereta terkeluar begini terpulang. Ini saya mau kasih lurus. Okey, saya kasih lurus. Maksudnya dia punya pagarnya lurus. Kemudian baru saya masukkan dia punya kaki ni. Ini pastikan dilonggarkan dulu ya. Dilonggarkan, masukkan kakinya ni.
kasih tepat, kemudian masukkan nutnya lah. Oke, bila sudah lurus begini, boleh ketatkan nut yang sebelah sini. Oke, dia nampak lurus kan? Oke, yang paling penting lurus di sini. Oke, yang penting lurus di sini. Untuk yang sebelah depan ni kita tidak perlu adjust sebab apa? Sebab nanti kita tutup dia akan dapat ke situ. Oke, saya seterai tutup ya. Oke, kan dia rapat. Oke, yang sebelah saya sudah pasang dia punya kaki. Kemudian di sini saya pasang. Ini saya sudah longgarkan nih. Oke, saya sudah longgarkan. Jadi pastikan wire-nya sudah dipasang dan kita buka dulu. Saya buka dulu, kita pegang dulu nih. Oke, kita ikut saja. Sampai habis. Oke, bila sudah habis begitu, masukkan kakinya. Nah, sekarang di sini teman-teman tengok sini. Oke, dia miring kan? Dia tidak lurus. Jadi saya perlu luruskan dulu pagar itu sebelum saya ikat tuh kaki itu. Oke, bila sudah lurus, saya ikat-ikat nih. Oke, kemudian boleh ketatkan nut yang sebelah sini. Oke, nampak lurus sudah kan? Oke, sekarang saya terakhir tutup. Oke, kalau kita tengok di sini, dia pun ini pun tidak sampai, tapi tidak ada masalah sebab control box sudah hentikan supaya motor ini tidak terus bekerja. Oke, saya try buka. Oke, nampak kan? Nampak lurus. Oke, begitu juga sebelah. Oke, saya try tutup pula. Oke. Sekarang saya akan tunjukkan macam mana AutoCAD ini berfungsi menggunakan switch button. Saya akan tekan butang 1 untuk buka sebelah pagar sahaja. Oke, untuk menutupnya saya akan tekan butang 1 ataupun mana-mana butang pun dia akan berfungsi untuk menutup pagar itu. Oke, kemudian butang yang nomor 2 ini untuk membuka kedua-dua pintu pagar.
Okey, untuk menutupnya kita boleh tekan mana-mana butang siap. Kali ini saya tekan butang 1. Butang 2. Okey, seterusnya saya akan buka pintu pagar ini menggunakan remote. Saya akan tekan nombor 1 ni untuk buka butang pagar yang sebelah kanan. Bila mau berhentikan, tekan lagi nombor 1. Dia akan berhenti. Bila kita tekan lagi sekali, dia akan tutup. Okey, bila kita mau buka habis, kita tekan siap, tunggu sehingga dia buka habis. Okey, bila mau tutup, tekan butang 1 ataupun butang 2 mana-mana sebab dia akan berfungsi untuk menutup pagar ni. Okey, seterusnya untuk buka kedua-dua pagar saya tekan butang nombor 2. Okey, untuk menutup semula pagar, tekan mana-mana butang siap. Kali ini saya tekan 1. Tekan 1 pun dia tutup, tekan 2 pun dia tutup. Saya tekan 1. Okay, jadi macam tu siap cara kita mempasang bagi AutoGate ni. Okey. Untuk part yang ketiga ni saya ada lakukan beberapa penambahbaikan. Jadi tuan-tuan boleh ikut penambahbaikannya supaya pemasangan tu lebih kemas dan teratur. Okey, yang pertama, jika tuan-tuan ada welding set, lebih baik kaki hujung kaki depan ni tuan-tuan welding supaya nampak lebih kemas dan tuan-tuan tidak perlu untuk melubangkan pagar tu. Yang kedua, kalau tuan-tuan perasan saya ada nyatakan pagar saya ini agak tidak tebal. Okey, jadi untuk kaki belakang pagar sebelah kiri saya hanya gunakan 2 wall plug sahaja. Okey, jadi bila saya gunakan pagar dalam 2-3 hari dia goyang. Penyelesaiannya saya ada tempah satu plate flat dengan saiz begini. Okey, dan bila saya sudah pasang plate tu dia lebih kuat lah. Okey, jadi lengkap sudah part 1, part 2 dan part 3 untuk pemasangan AutoGate. Jika tuan-tuan mengikuti setiap langkah, setiap part pemasangan AutoGate ni, tuan-tuan dapat memasang AutoGate sendiri. Okey, jadi saya ingin mengucapkan terima kasih kepada tuan-tuan yang sudah subscribe channel ni. Yang belum subscribe, bolehlah subscribe. Dan kita jumpa lagi pada video-video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.